Menurut kalian burung ini cerdas atau justru pemalas? Beginilah jika seekor burung sedang malas terbang. Jadinya kedua burung ini ingin menumpang di sayap pesawat. Mungkin mereka ingin bulan madu ke luar negeri. Mungkin saja, tapi karena hembusan angin terlalu kuat, jadi mereka sampai jatuh terbawa angin. Itu karena mereka tidak punya tangan untuk berpegangan. Lagi pula mana ada burung punya tangan. Tapi kalau telur sebagian dari mereka punya